Hello? Yes, hello, sweetheart. Akambishi? Natemba ndachekushika yetereze. Achiwa watembo yo. This sweetheart. Bado wajentu amanya. Na Annet. Annet. Kasha tu watembo takar ko byo kujanye chakare. Watch Annet kan sweetheart. No, it's like I wanted to surprise you. Na nyenda kusurprising a sweetheart. Yetware. Kusurprising chibi tkononese no jango ne jese turmona tugendera program. Kukana ni sweetheart. Achiwa yo no jango za shahadiyo. Wizanos. Ana tembeze zite skul gabshenyi. Zisha zantaha shera nkore hati yahani shikana kuma. Oriyaha nakumati. Ego sweetheart rendi yahani nakumati omission nyino wa border kuza kundeta uko muka. Mpere zogo wa boda. Mpere zogo wa boda go kuza kuleta. Kare kamkuhereza. Toratire byogambye na sweetheart wanje njana ndakukwegera. Yes sebo. Yo sebo wa boda. Gamba nanye ninye. Kakubuze bitiro mjangu rumuntu wena rakujomisha wona no kababuze cicece no kujana oreka buyomwe. Olo mchoro takareta ha. Arabire program na ndakuja nyensha kare. Hata na nakoze program nije ni no studio. Utakamureta ho wanje wabura. Ashini utakumureta nizubirwa chikenwa mukamanje ya pasente ngumurete nizubirwa chinyonga mbere turi. Mazima. Ya pasente. Muri hata na kongere na pasente zikireze mironde 5 no kore chinguza echingena ngonkora. Na kugira ngo umuntu gwanje gwa boda no gukora sente wazimpereza tinku zangu. Okay. Adachi waza kukora waza kunshobera inamba yawe ya mobile mana ko tino kukwaza kukweza cash na kusentero sente ndakutere mitware 5. Rero gendo za toto bakutere full tank. Akambishi? Nyero kwa ko mushogwe. Omuvuje mushozo mu kibuga cyambara. Ovuje paka. Amashayigara ahwero mpichobona ntiwamwemereza. Obakarari, obakamwenge wapost ngona kumanya. Kimwegese ngo mutiya kwa program gera na program. Rero bategateka mutubya mutugerere yo nengere. Yenda ngo rushomesa nabandi barebere. Tugenda kufa. Na kugira ngo cyo kwenda cyo ndakore. Ekikuruta ho sente kora mu gwawe. Iyo bari munonga naza kuzifiteraho ugendo nyenda ngo umuvuje umutwara ayigarabure muno wawe. Abandi ziza kubareberaho ngo ntwashije tuzana. Tuturi ba legend. Ankana akagane tiniza kereka.